Yuh used to like it? No. It nuh taste good? It nuh taste good. How comes? Huh? Yuh serious? And if mi serious, are you serious? I used to do it. Okay. It nuh nice. It nuh nice? No. So what yuh a do wid it yah now? Eh? Yo, so what yuh a do wid it yah now? A laugh yuh a laugh wid it? No. What yuh a do wid it? What? Di girls dem pum pum. Mek wi manage it. Yuh couldn't manage it? No. What yuh do wid it? What yuh do wid it when yuh get it? Eh? What yuh do when yuh get it? Mi ram it. Yuh ram it? Oh, so yuh girls dem ram a man? Yeah, yeah. Huh? Yuh serious? If mi serious? Yes. A yuh deh talk, if yuh serious. Mi nuh serious. So what yuh do wid it then if a nuh ram it? It too raw fi mi. It too raw fi yuh? It too raw. Too what? It too raw. Smell raw? Yes. So what yuh put yuh face down deh for? Oh, Jesus Christ. Sorry deh, mi nuh do it again. Dat mean seh yuh a bout cat then? No. Yes, yuh is a cat. No, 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 not dat word. Huh? No, not dat word. No, man, then if yuh put yuh face down deh, yuh a must cat. No, fi what? Fi di pum pum. Seh yuh seh it smell too raw. It too raw, man. It too raw. Why yuh think seh yuh a somebody, but yuh a nuh nobody? 'Cause if yuh touch dat part deh, brother. For what? Yuh shouldn't put yuh face down deh. Okay. A shoulda yuh waist down deh. Yeah. And ram it. What? Oh, man, eat that. Eh? And a big tongue now, yuh join a dem gyal. But